ជំរាបសួរដល់បងប្អូនទាំងអស់ដែលកំពុងទស្សនាតាមប្រព័ន្ធ YouTube ហើយតាម Facebook បាទ មកជួបគ្នាសាជាថ្មីទៀតជាមួយនឹងប្រធានបទ ការដោះស្រាយសុខភាព ឬក៏ដោះស្រាយជំងឺរ៉ាំរ៉ៃនឹងឲ្យជាទាំងស្រុង ណាប្រធានបទរបស់យើងណា ធ្វើម៉េចឲ្យជាទាំងស្រុងនោះព្រោះយើងបងចង់បានជាទាំងស្រុងហ្នឹងណាអញ្ចឹងត្រូវដោះស្រាយបែបណាក្នុងពីរវគ្គទៅហើយដែលខ្ញុំបានលើកជម្រាបជូនបងប្អូនផងណាវគ្គទី1នោះណានិយាយពីផ្នែកខាងបំពន់វគ្គទី2នោះនិយាយពីផ្នែកខាងបើកផ្លូវឈាម ហើយវគ្គទី3នេះយើងនិយាយពីផ្នែកជាតិពុលម្ដងបាទអញ្ចឹងការដោះស្រាយសុខភាពឲ្យជានេះបានត្រឹមត្រូវពិតប្រាកដហ្នឹងយើងក៏បានយល់ហើយណាតែខ្ញុំធ្វើការសង្ខេបឡើងវិញតិចឲ្យបងប្អូនកាន់តែច្បាស់គោលការណ៍សុខភាពរបស់អ្នកប្រាជ្ញបានចែង បាទបានចែងណាថាដើម្បីដោះស្រាយសុខភាពជាពិសេសព្យាបាលជំងឺរ៉ាំរ៉ៃនឹងឲ្យវាជានេះពិតប្រាកដនឹងគឺថាគោលការណ៍បានចែងឡើង4ចំណុចសំខាន់ៗបាទ4ចំណុចសំខាន់ៗណាដែលចំណុចទី1គឺផ្នែកបំពន់កោសិកាចំណុចទី2គឺ ផ្នែកបើកផ្លូវឈាមចំណុចទី3គឺសម្អាតជាតិពុលចំណុចទី4បង្កើនអុកស៊ីហ្សែនក្នុងខ្លួនបាទអញ្ចឹងវាមាន4ចំណុចហើយវាមានចែកទៅចំណុចតូចតូចទៀតប៉ុន្តែខ្ញុំធ្វើការបកស្រាយពន្យល់4ចំណុចឥឡូវចូលដល់ចំណុចទី3ឥឡូវយើងមើលនៅក្នុងរាងកាយរបស់យើងសារជាថ្មីនេះរាងកាយយើងទាំងមូលអញ្ចឹងយើងដឹងហើយថារាងកាយយើងនឹងគឺជាបណ្ដុំ កោសិកាសុតសាកបាទយើងថារាងកាយរាងកាយផ្គុំពីសរីរាងផ្គុំជាប្រព័ន្ធនៅក្នុងប្រព័ន្ធហ្នឹងវាមានសរីរាងឥឡូវរាងកាយទាំងមូលវាមិនផ្គុំដោយអវយវៈណាបេះដូងថ្លើមសួតប្រមាត់ខួរក្បាលស្អីស្អីទាំងអស់ហ្នឹង បាទវាផ្គុំឡើងដោយសរីរាងហើយក្នុងសរីរាងហ្នឹងវាមានកោសិកាយើងថាមានសាច់មានឈាមប៉ុន្តែក្នុងសាច់ឈាមហ្នឹងវាជាកោសិកាណាយើងនិយាយទៅគឺថាអ្នកដែលនៅក្នុងរាងកាយយើងហ្នឹងដែលមានចំនួនរហូតទៅដល់ 80 trillion ដែលកោសិកាមានរហូតដល់ 80 trillion ហ្នឹងគឺ 80 សរសៃ 014 012 ដងពីក្រោយបាទនឹងចង់ពន្យល់ជូនបងប្អូនបានជ្រាបអញ្ចឹងណាហើយក្នុង កោសិកាទាំងអស់នោះវាមានជីវិតដែរមិនអត់ជីវិតទេណាតិចច្រឡំថាអត់ជីវិតអត់ជីវិតមិនកើតអត់ជីវិតវាកើតស្លាប់ដូចគ្នាណាបាទដូចតែយើងដែរយើងកើតមកណាធំពេញវ័យដឹងក្តីចាស់តិចឈឺឈឺហើយស្លាប់ទៅ ແລະកើតស្លាប់កើតស្លាប់នឹងកោសិការបស់យើងគឺប្រព្រឹត្តទៅតាមអញ្ចឹងចំណែកយើងក៏ប្រព្រឹត្តតាមអញ្ចឹងដូចគ្នាណាអត់មានខុសគ្នាទេអញ្ចឹងនេះចង់ពន្យល់ជូនបងប្អូនឲ្យបានជ្រាបតកតទៅនឹងកោសិកាហើយកោសិកានេះវាត្រូវការសារជាតិបំពន់ទឹកអុកស៊ីហ្សែនហើយអាទឹកអុកស៊ីហ្សែននឹងរត់តាមណាវារត់តាមឈាមនឹងដូចបានពន្យល់នៅក្នុងវគ្គមុនណាផ្នែកទី2ហ្នឹងបើគុំតែមានឈាមជាអ្នកដឹក មានសរសៃឈាមជាអ្នកដឹកទៅចិញ្ចឹមហ្នឹងស្មានតែរត់ទៅរួចបាទរត់តាមណាមើលរត់តាមណាឥឡូវសារជាតិបំពន់ទឹកអុកស៊ីហ្សែនដែលយើងទទួលទានចូលទៅដែលស្រូបដង្ហើមចូលទៅរត់តាមណាមិនទៅតាមឈាមណាឈាមហ្នឹងអ្នកដឹកជញ្ជូនទៅចិញ្ចឹមកោសិកាណាឃើញទេអ្នកដឹកជញ្ជូនទៅចិញ្ចឹមកោសិកាណាអញ្ចឹងការដឹកជញ្ជូនគ្រប់គ្រាន់ បានដំណើរការល្អស្មូតត្រឹមត្រូវអីយ៉ាងណាអាស្រ័យទៅលើឈាមហើយនឹងប្រព័ន្ធឈាមរត់ទាំងមូលហ្នឹងអាស្រ័យទៅលើបេះដូងអាស្រ័យទៅលើ
propon chim tầng mù nâng bà sân propon chim nâng vía đa mân sâu lọ propon chim nâng rốt mân rồi lún à nó cứ chìa bánh hà hơi nó chìa bánh hà hơi trong bì dô chung bóng bóng ồn chẳng á ô bà mà thật lùm hô chim tàu cánh của các bà chẳng bà lùm hô chim tàu cánh của các bà vía ọt cực cơn à nâng xa chết bóng bóng có ọt cực đây nâng thế đấy ô bà mà thật lùm hô chim mình tham mình cướp với tôm mình ruồi bà tôm ruồi stia kèn slap bà mình đây thà kèn stroke bà đấy anh ấy cho mình vô chun bằng bằng bàn chìa chăng á bà nâng chăng kiểu mình bỏ sợi bình vô lên nó không vẹt tẹt tôm tôm nâng đầm nai chìm rốt nó không vẹt một nốt bàn tay à lời này bà à lời này dừng dây bị rướng chìt bùn hay nè prai bán này nóm ở dưỡng sầm át chết bùl này mũi này cái chia báo sốc cổ phép chuột chuột cao xì gã nó cứ ta tiêm tiêu ở bên cá liền chết bùl nông phòng này rồi đấy chắc là ní chia cô ca rồi bọn nè prai hay nè prai cái sơ rô khơ nhá nè mên cái rô ọt khơ nhá chơi thật này nóm ở dưỡng thua đi anh chắc cá đọc sài sốc cổ phép nà mũi đây mình bán liền sầm át chết bùl có viết trăm tại chỉ cá đọc sài thoa mặt đá chúng ta chỉ ngư nó về bèo bòn tôi đang ở rừng chiết bùn rừng trán hay đời dương ắt bàn liền ắt bàn sầm át nó thưa mày ắt bàn liền ắt bàn sầm át bèo bàn đô dương thưa ao cướt nặng và tôi đo riêng cài dương chẳng phù dương miền chiết bùn là lấy dương xua sầm nô là chiết bùn màu bị nà chủ tôi đó chúng nói sầm khăn thà mấy bàn chạm liền hay cho chiết bùn màu bị nà à lấy dùng mở chết bùn miền bờ phốp chả ở na bà nấu con ông hai dưỡng của miền chết bùn để dưỡng hộp chồ tàu con ông luôn cái này nó chết bùn á thằng nằm bánh sắt là ắt kỳ mi xinh xinh đây là bị chia cả sẽ co quạt nó bánh đầm bay sầm lấp mau bánh đầm bay sầm lấp sắt là ắt xinh xinh đây bằng plan đầm nằm bằng lai bằng cà nóng à nó sau đó chết bùn lại à xả thiệt ở năng về tàu sầm lấp nè ấy vật đau nó không năng mà đấy họ xa thiết kỳ mi xem xem thiết để riệp trong túc đạo ôi là o dạng ná à nó có xuất để triệt bồ đề rồi đấy à nó triệt bồ mà hôm nay năng tử sống bây tả hà nó gồm miền triệt bồ bảo vệ xem để thiết nè à hà luôn ấy nó gồm miền triệt bồ bảo vệ dương mình gì bường kỳ mi gì bường xa để triệt bồ tham bánh sẵn là tham sùng lạp sao ấy dương mình dây rừng nó nghe sông bay tả hà nó có miền chết bùn bảo vệ này nè còn là chết bùn bảo vệ nó cầm rạch tiếp nè tàu tam bảo vệ tả hà đôi slide như thế này slide về miền chết bùn bảo vệ à dương được tuồi tiến cuột những áo slap bắt và à hấp xây của miền này nè còn là cầm rạch chết bùn bảo vệ tiếp về mình thở tục bắt đầu đòi chờ nếu mình thở tục này nè nè à nó là chết bùn dương dây bị thò mà chết để miền nó không phải hà hay chết bùn bắt thay em nắng được cho bạn lực lượng mình chấn nó chết bùn nó có miền hãy cho à chết bùn khôn ông tật nó chết bùn khôn ông tật để dân được tu tiền nó mà nó ở miền chết bùn miền có co có bao lô hạ thiết anh sẽ được chết bùn ra à bộ nó với tàu bùn cao sky với tàu bồng plan sẽ lấy riêng bao dương đại ta à vậy đây chưa ca bồng plan sẽ lấy riêng bao dương anh đang hào là chết bùn lại bà hào là chết bùn lại cái đấy, miền có co miền có bao miền tre miền lộ hạ thiết miền abesto miền say tre na nó không tức năng nó hà năng sạt bùn đông từ chữ cua từ chữ co từ chữ say sóc bài vàng đời hào thạch chiết bốn bồng plan như điện cai dựng lại cái đấy, anh chiết bốn nó cái ai nó thuê bắt đầu việc bồng plan dựng mến phần này cái ai nhầm chủng rõ về tránh tạm là giá cả từ tiền tức xa đây chẳng tới nó mà xin chủng rõ thông thông mà nghiệp miền bộ quan chủng rõ để ai chủng rõ cháu nâu xa là thiết cụ thân nặng ngọt nắng hay nó không bật lại và ca ấy có dương ai phải giặt phải dây miền bị thi xa xâm át chảnh con tái ai chết bút để cao ơn bảo trăm thằng ấy nè nó không riêng cài bỏ dương ạ xâm án dương ớt à dương miền bà dương ớt mơ mơ là lâu tiêu là lâu dương khơi nhẹ liền chiềm
lời dây biểu nẹ liêng chiêm xua thả nẹ liêng chiêm mắng quạt dạng mạch nẹ liêng chiêm nó là khôi tùm rong nấu mới có kinh liêng chiêm bị chạm ấy hãy xua ra cho mấy bạn cho trăm liêng chiêm bị chạm trầm lời thả màu bí quạt nguyễn chiết bôl tràn hãy cho a chiết bôl màu bị nạ là chiết bôl màu bị nạ là xùm nô ạ chiết bôl nó chỉ chiết kimi nâng mến ấy chỉ chiết pericide nâng mến ấy herbicide, pesticide, bộ phụ thân banh, xâm lập xâm mau, xâm lập sạch ất ấy đang mến ấy. Mến ấy, mến ấy, chết bố để cái liêng rò ngay đang mến ấy. Chết bố tránh bí, riêng cài dương đang anh. Riêng cài dương tránh bí nào màu, đánh tỏ thiệt chẳng đó. Chết bố lúc mà mến, bố chết bố bị tức bí ấy đang thế mến đấy. Chết bùn này cứ việc cần đòi xoay bảo vật nấu bên ná đáy là à hà rổ lùi. Việc cần đòi xoay bảo vật nấu bên ná đáy là à hà rổ lùi. Thế đấy, anh ấy không dễ chết bùn mập này sẵn. Mà nó dưỡng tự tuôn tiền, à hà. Chẳng à hà nó dưỡng mình tự tuôn tiền, nó thông minh dưỡng mình tự bia. Cả bia dưỡng mình cần. Và tôi bị cả bia cần hả dưỡng mình ấy. Dương mình chôn tới đó phổ biến tội. Hiểu nè? Họ phổ biến tội dương cần hơi. À hà dương vừa rồi lấy. Nó vừa rồi lưới, vừa rồi lấy ban phần ná. Cứ riêng cái sụp vô à hà này. Phần này cho à ọt rồi lấy. À ọt rồi lấy viết lẹ tấu phổ biến thông. Rồi dạ bê đọc máu. Nó nấu khăn ông chạp bì cà rà tuôn tiên rồi hô tựa đó phụ viên thống đọc máu. Hãy khăn ông đọc máu nâng cứ với chạp đang rồi lùi bà đá bà đá. Chạp đang rồi lùi bà đá bà đá. Nấu phê đại viên rồi lùi nâng ạ. Cứ chết bùn bà càn lạng ạ. Chết bùn bà càn lạng bà đá bà đá. Hãy chốt bà rồi lùi nó đọc máu rồi hô tựa đó mà phây buôn máu. Rồi hô tựa đó xe sắp bầm bay máu. Rồi hô tựa đó bay thang ấy. Nó rưu có bốn phạm thằng ấy, với mình cần là lùi á. À lời dân dễ bị thùng khẩn, thằng cần chạy mà thùng khẩn ấy. À thùng khẩn nó vừa lùi á năng. Nó vừa lùi á. Dân nó có bài năng nè đã màu xa mà nó nâu ba này. Bà lùi cần là khẩn, rút trên cần là chẳng ai. Nè khá là hô tất đó nó không tục tức ấy năng cư thà. Nó là bọc luôn ai năng. Nâu thòm sừng bán cho năm mới rồi. Nè na để chôn và tục tức bọt trường hay thùng khăn nè nô miền chết bùn trà này chỉ nam mới tới mình tha tại dương thạn nè na đây dương chỉ nam luôn ấy đây nấu bếp để lăn cạ sầm nó để tranh màu nu về miền lăn ạc rõ năng cứ chết bùn trà này năng chỉ nam tí mùi bà tí pi bà sân cạ sầm nó nu về khmau về lùi khmau căn đặc khmau cứ căn đặc căn chết bùn năng tí pi để tới chỉ nam mình đấy anh ấy chỉ nắm cô lên anh ban tại miền bà bại chỉ nắm anh ấy chết bố lấy nếu bây giờ vượt lui càng là khắng nữa đấy đại dương đã xóa Usman anh đang carbon dioxide đấy đấy Usman anh đang Usman đang đã máu này nay chết bố khắng ố đâu bán này bờ tục bật chết chứ ruột chèn ra đây anh đang chết bố rồi đã chẳng chọn ai bong squal chiết pull để nó không nung cuốn nữa cứ mình nẹt spear rồi sập chiết pull nè pika sầm nó là hà rồi lui nè rồi lui căn để khắng căn để chiết pull lấy chiết pull rồi nè chiết pull tàu ban sro chul tàu không nung chiếm hay rốt tàu không nung chiếm là ngay cái đấy nhưng trong cái pull cao sẽ gà nó anh nó mùi chiết pull một này cái đấy chấm này chiết pull một này tiết hello chỗ đó chiết pull một này tiết cứ chiết pull đài suy chủng râu anh đang tao đáp ở yul nãy bầm chân bà bạn yul lại nãy trong bà yul chun bong bao phủ địa bàn chiết chân yul pi anh đang tìm tiếc cái yul chân đó bà mình yul đấy cứ ở bà đấy mình yul cứ bà bạn này mình yul mình chưa hay mình chưa mau pi mình che hãy che với mình đó đời giống gọi yul anh đang chân nãy bong bao phủ ôn thở yul anh đang chụp này nhưng chẳng chiết bùl mấy khi bạn sẵn khai bằng quỳnh tịnh. Chiết bùl mạnh mấy nhá, để khi ông dây ra cả sầm nol rồi lùi nó không phụ viên thống đó. À cả sầm nol rồi lùi nâng anh.
nè về bậc cao chiết bồn ấy càng là nâu càng để yếu càng để chiết bồn nâu càng để yếu càng để chiết bồn vừa rồi lối đọc máu với chấp đam rồi lối phân tích bằng nâu du máu cô chỗ càng ngày càng khé nè chỗ các vừa máu à cha phân à máu thay mày à cha nâu từ đây à cha nâu chuộm chiang phổ biến à lần không máu nè hay càng là chiết bồn càng để chán và có bộ bộ bạc tử rí ạc rõ căn tài trần. Và bạc tử rí ạc rõ phù hồi nó có nông phù viên thông dưỡng miễn bạc tử rí bì bộ phê thông thông. Miễn bạc tử rí bây bộ phê buôn trần á, rộp rồi bộ phê đó phần trần dây thông thông. Thông thông miễn bạc tử rí kéo bad bacteria, bạc tử rí ạc rõ, nâng good bacteria, rất có friendly bacteria. Bộ bộ bạc tử rí lọ. Nhưng chắc à lọ với chô chất nơi cái lành lọ. Tiếp nay ạc rõ chô chất nơi cái lành lọ. Đôi tầm đức đôi cái này. Mà nô chăng đây. Mà nó lõ, tao xài cục tới cho mùi nè lõ, nè xong xấu, xài bây giờ mùi nè xong xấu. Và xong, cục tới cho mùi và xong. Họ, nè phắc, cục cho mùi nè phắc. Nè chúa, cục cho mùi nè chúa. Nè, anh em, mà nó giống như mình chụp bụng chẳng. Nè, nè lõ, nâu chừng công, nè lõ, nè mình lõ, nâu chừng công, nè mình lõ, bây giờ nó bắt cho. Vô cùng đất của khoai anh kìa nè. Mà nè, như vậy, máu rương tập bôn hành báp. Ờ mà nãy dây mà rửa cặp hay dùm lắp hay đừng lùi chẳng phán. Đấy. Với khô khô đê chắc à cầm nít cháy mốc cứ khô mình đấy. Đấy. Anh đang chẳng. Chứ hôm nay bạn trí nâu có nông khô luôn dương cư chẳng. Và bạn trí nâu có nông khô luôn dương đôi kì nè. Bụi bạn trí ạc rõ về chôn chất nơi cả lấy nát cả khuất cả kích. Chứ rõm. Anh đang cứ chia sử bọc bảo vệ ai. Đôi cả lấy nó cứ bạc cao ở viên chẳng. Bạc cao tí tăng ở viên chẳng. Hãy bố bạn trí lõ với châu chất cả lấy nó lõ. Nghe đấy. Nhưng chẳng hỏi, nếu không phụ viên thông lý tam ca sạc xa xa rào chứ rêu, kể rô khơi thả. Nói chùm nuôn bạn trí ạc rõ nâng chứ rào nà. Chứ tu tâu nâng cư thả cô ca sốc hợp hiếp đây, kỳ bàn chay thả đầm bây ở miến bạn trí. Đầm bây ở miến sốc hợp hiếp lõ, phụ viên thông miến sốc hợp hiếp lõ, trâu miến bạc tử rí lõ, bạch sập hiếp rối, nâng bạc tử rí ạc rõ, mà phây phê rối. Nâng tam cô ca sốc hợp hiếp để bàn chạy. Nế? Nâng tam cô ca sốc hợp hiếp bàn chạy mà chẳng thảm. Đầm bây ở sốc hợp hiếp phụ viên thông lõ, trâu miến bạc tử rí lõ, bạch sập hiếp rối, hay nâng bạc tử rí ạc rõ, trâm tâm mà phây phê rối. Còn tái ca bất mân chăng này nà. Ca bất cứ bị chia ra mà rồi phải rồi bắt đầu bị chia ra việc từ chia ca sắc xa sau chia đều kiểu rồi khơi nè từ chia mình nu quay chậm này chập bây giờ sai ai là tàu hới phía chia ra ấn nẹt lắp bị không tàu được tiết còn biến và nên mình quay chậm này chập bị sai sam pram ai là kiểu rồi khơi tha battery là o nó cứ miên tách tàu quên chậm này à battery à cọ nó miên chia ra ấn tàu quên nãy chờ nâng sưng để chạy ok nè với tôi chỉ miền chết sập hiệp rồi để bạn trì ạc rõ hơi bạn trì lo miền là xàm sập hiệp rồi hết đôi chân này hơi ban mình đùm mà nè chết tầm miền bảy nhà hai chục ngư mình chố chỉ vì xếp này phụ viên thông nâng ai và nâng chăng cái đấy nâng chăng hãy mua là hết này mua là hết máu bị dướng về ớt bán sầm ạt máu bị dướng về ớt bàn liền cái đấy dân đại sầm át ấy, dân đại liền ấy, dân kết mở, xong bây ta nấu không ăn tất dưỡng á. Để dân tàu liền chia bà chám á, khánh xoay vết đó đấy. Khánh bộ bộ có co, có bộ bộ sạch là ất vết đó đấy. Việc cao hơn thế. Ăn tất dưỡng đó á, để dân đại tất mở. Dân đọc xoay đâu ấy, sắp bạp giang, nế. Mà dạ khai liền mà đó, mà dạ khai lạc hai liền mà đó, nấu ta đi tiết nó cho nó mòm, tàu mòm ọt liền sao. Ta ở dòng bệnh đây. Đó, nông lưu nó có chẳng đấy cái đấy, khởi vì bình vì hiu và nén để dân thảo hào làn bồm tức mà bồm tranh chứ việc cái kinh của họ vẫn nào đâu cái đấy hay dân miền đại là na cái nông bộ viên thông dân miền đại là mát phải không hay trong ban sau cái việc là o bị nào máu mình là o thế chẳng ban đẹp trai thật trâu ở liền tranh nên chẳng khi ông thua ca bình vô là nó ngại chạy tôn tàu nâng chết bùn hay chết bùn nó thật nào chết bốn với sai phía ấy, đầu với miền chùm nuôn cho ra với chết ở tỷ bốn. Và với chết màu, nè, phần này càng lớn, màu của bọn đồng lê hà càng lớn. Và chết bốn lắm ạ. À, tàu krong có tấu, à màu lơ có máu, hay à chôn tục nông chiếm có chôn.
đó vì chẳng phê chân á rồi đấy nè cái là rổ hốt tọa đó quanh hà bà rùm lê hà nâng miên sật đạt miên bông bạch mọt miên đau không miên sấy sọc bạch giam á nâng xót chết bồ lửa ta xót chết bồ lửa ta để dân ọt bàn xâm án rồi đấy nè cái là bông bạch mọt đau bông co ấy giang nai giang nào sọc bạch giang to nè sợ đà rừng chết bồ lại nâng chồng bà dô chùn chẳng á chẳng hỏi ban mà nẹ trâu tay xâm án chanh bà trâu tay xâm án chanh nẹ prai kì này nó mình khô ra dương mình đại xâm án phó năng dương mình đại liền phong năng tục anh lần rồi lùi wall nó có nông năng nó xuống bay tại này dây nó có thung khăn mọt dương mơ mơ bình lâm la ứng mà nẹ thung khăn bà nó châm hai với máu nè nó châm hai với chanh máu bị cần khăn ông nó bình lâm la đọt đọt xuống bay đọt thông minh hơi nó có đê riệp đê chô là nghe chứ đọt mình ạp lâm lăng có đọt mình còn nấu ta thùng lần này mòn năng đấy chẳng bàn thà rương mình đồ dương ní bờ dây bì anh nói bình dây ứng thò à vinh tiêu đá kê ô kê mình mọc bài dương nó xôi nè nó tiêu đá nó mà rồi vô cho ba lần tôi đó kê cái miệt mọc bài đi nè dương ní mà đồ lộn ní cứ ta xôi đúng không nói xôi xôi chết bồ năng ấy mình rồi vậy à xôi luôn chết bồ năng phong ấy năng à xôi cùng nứt nút tiết xôi chết nút tiết xôi xôi cái lẽ tiết nè cái này bay đó và tiêu đá của miền cái lẽ này đó mà đủ dữ là miền tiêu đá của miền đấy là toàn ó đấy đó ó bây giờ là on bạt nè chẳng nói trong bây giờ chú nói bóng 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 lâu khi chú tỏ đó chết bố để dương mình bàn chú nó à lâu ấy đào cho chết bố mùi tiền à lâu dây ọ người đang chết bố lòng xâm át chết bố lần ạ chlorophyll xâm át chết bố lần ạ tự chlorophyll ba thật phát ảnh ạ nè nè chlorophyll ạ ba à lên dây bởi rương chết bùl tiết nè dương nó không có luôn dương à lên nó không có luôn dương dương dây thay dương riêng cài đang bằng đây khăn ông riêng cài đang miền ấy miền sở rây riêng ấy khăn ông sở rây riêng miền ấy khăn ông sở rây riêng miền cao sẽ cả à lên dây bằng cao sẽ cả tiết à nè à lên dương xin chúm râu tiết nè cao sẽ cả nâng xùm nô xua rồi miền chỉ vật đấy chúng lời máu những bạn đắng rồi đó tụi bây đằng mình chú bác cô ai đằng tam để giả cả sốt khạc khạc máu với miền chỉ vật bộ miền chỉ vật với chơi cao đấy ý miền chỉ vật cao đấy hay cho slap cao đấy cao đấy hay cho chơi chư đấy chơi đây đã chư chia khăng sau ấy mà chóp ôi tụi miền chỉ vật với mình đây chỉ vật nam môi mình cao đấy bỏ cao máu mình miền chỉ vật cao nhớ đấy ấy đây miền chỉ vật nam môi mình slap đấy mơ miền chỉ vật nam mà tạ đấy ở miền đấy, đấy, hay miền chỉ vượt nát em che chư đấy, ở miền đấy, đấy, miền chỉ vượt nát mình che chia mình che sốc của phiệp lo đấy, ở miền đấy, tao miền chỉ vượt cứ về đại khai thời đình chẳng ai chia thoa mà chia, anh ấy chia thoa mà chia, nhưng chẳng cao sự ca là bao dương nữa, cô miền chỉ vượt, cao slap đôi từ kia nè, cao chẳng máu, cao sự ca, chả năng bật đốt cao sự ca thay mấy, bật cao sự ca thay mấy là chắc ngộp đâu. Cái đấy à thằng mấy đầu việt cha về bậc cao đã thằng mấy tiết cũng ngọt đại mà to to cái này đôi mình được dướng cái đấy mà phục mà đai dây chân tới cổ cao dương máu cọt tới chết tai dây hay cọt cổ slap bắt bong on đầu thò dương dướng cái tới chết tai dây ghế to miền côn miền trao to to hô chân mà vừa chung chân này bà à lấy dương vậy thà cho à cao sẽ ca nó vừa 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 thấu ca ha đấy lấy sầm nua xua cao ca thấu ca ha đấy ý thấu ca đấy cho à ha nó để vừa thấu ca ha để dân được tu tiền xong ngày đó nâng che ha nó bao cao cái đó dân hộp mới hộp rồi ngày lên vậy dân được tu tiền rồi ngày từng trăm ấy dân được tu tiền rồi ngày từng trăm ấy rồi ngày đấy được tu tiền á à lấy dân được tu tiền là ha dân đặt bái xem lo đó ạ mình tập pía cặp pé cánh phụ viên tôi cánh đọc cân mất hơi
nè mọt à hà na để mọt là o nó cứ tha cầu cá sụp vô tới à này riêng cái sụp vô tới à na để mình mọt cứ với chôn được không phụ viện thông khai để chia cả sầm nó lấy mộ bắt đầu dừng chọn gì cho à sụp chôn tới tận à sụp chôn tới tận căn thở hãy cho to bị to pin năng mau tiết tới đại điện thở lắm thua cả bom bay nè thua cả cân chủng răng trong cái sằng vô trong cái đói hãy phải chôn tới căn cầu cả nè phải chôn tới căn chiếm chiếm đất non tới to thiệt tới nè tới trên chấm cao sức cả cái đấy anh chẳng cao sức cả nên về về miền chi bất tả về thời ca ha đây tả anh chẳng ha đây về thời ca cứ ấy à ha để cao sức cả thời ca cứ miền xa để chết bom bón để miền chi mua hàng thằng vitamin protein rái thời ca tức thời ca oxygen nè cái đấy thời ca tức thời ca oxygen thời ca xa để chết bom bón à lấy dừng dây biển cao sức cả chỗ bờ bờ quê tự ca hà chẳng à mạch đáy bờ phê thiêu cho mùi riêng cài dữ nói đôi khi nha người ta nói đôi khi nha người ta dương dương mạch đáy mở dương bờ to pi pi tự tù tiền máu dương mình chù tam mọt tam cọp bè phụ viên tôi cần tất cả cả xâm nó tao chia lấy mũ mình chẳng à cả xâm nó để mình rủ lý tao chia lấy mũ ở hãy bờ cao Usman đôi khi nha chẳng à lấy dây bị cao sức cả đôi khi nha cao sức cả bờ to pi vía sẵn dốt nơi xa để chết bằng bón tức oxygen hơi. Nè. Kế mình bảo biệt thả si đi, bởi tâm bình dây ta thả si đó bón đó. Bởi vì bảo biệt sẵn dốt, vì hạ ta sensitize. Sensitize. Sẵn dốt. Và tốt vì việc sẵn dốt xa để chết bằng bón. Nè. Tức oxygen hơi. Bê nu, việc bảo cáo nấu bởi lực tập phá lập biệt dàng. Vậy đời khá lấy thả bởi tốt vì si mà, bố anh không biết chỗ si đâu cái này. Việc nấu phần lớn tập hợp bì giang. Phần lớn tập hợp bì giang để phía sau lấy hào thật by-products. By-products. Phần lớn tập hợp bì giang nâng tìm mùi. Kế áo ích mua hào thật carbon dioxide. Carbon dioxide. Chia phở phết Usman. Chia phở phết Usman. Vậy đấy. Usman nâng trâu chênh mà huynh. Trâu chênh mà huynh tam rỉ giác cá. Để cao sẽ cá chiêm cỏ hóm chắp dốt vì cao sẽ cá nâng phần lên oxygen tấu hơi chắp dốt cao sẽ cá nâng ạ chắp dốt chắp dốt Usman carbon dioxide nâng tôi lọc một cánh suốt đầm bế ở dưỡng đọt đằng hàm chanh mình chắc bằng dưỡng miếng cá đọt đằng hàm chanh nâng ai nè Usman nâng kể hào carbon dioxide kể đấy à carbon dioxide nâng với mau bì nà vì mau bì vì chị Usman để cao chanh ông bì cao sẽ cá si xa để chết bằng bón tức oxygen cái đấy việc cao chanh viên đấy đấy hãy xua thăm việc rút một lâu suốt nhớ đầm bầy dương đó thằng hàm chanh nhớ nẹ na tổ chạm máu cứ chiêm cỏ hôm chiêm cỏ hôm dương mình đó thằng hàm chôn hay mình đó thằng hàm chanh để dương hào thật inhale oxygen exhale carbon dioxide. Vậy. Đọt hàm chôl ạ. Vậy đấy. Chính với nhạc. Vậy đấy. Chẳng phê là đọt hàm chôl nó cứ chiêm cái hóm rút mất chắp dốt oxygen. Chắp hơi nếu nóm nóm oxygen tàu cắn cầu dây cá hơi chắp dốt Usman carbon dioxide nó phần lấy mà đọt hàm chạy vinh. Chẳng xua ta Usman carbon dioxide nó nẹ ná để chỉ nẹ phần lít. Cả tranh pin á, cả tranh ẩm pí cá để cầu sẽ cá vía xí xa để chiết bom bón tức oxygen. Vấn đề xua thả, ta cầu sẽ cá vía và cá ta Usman nâng mũi đấy, mẹ nè, cá sằng dốt nấu xa để chiết bom bón tức oxygen rồi bọc cầu sẽ cá vía và cá nấu phần lít tập hợp pi giang. Mũi kể hao carbon dioxide, tip kể hao thả ion hydrogen là hydrogen ion đây là pizza đây đây là dương sao tam pizza bằng hào ta ion hydrogen cái đấy squat nắng nắng cái đôi đôi dương là lấy thêm vô thì là anh chỗ đó chụp nó sẽ thảo cai vô lại bà phụ anh ấy chưa chụp này đắng anh đang ngọt đấy ở vô ở đang thả đang vừa mua hai màu pizza này giang này thế à lấy dương người dương mình bây dương à lấy dương cần cỏ dương mình thức mạo cần cỏ
cần có dân trong bạn ấy, dân trong bạn có dựa sâu tục cần hay dân trong bạn có còn tới cả để cần nu việc bạn có máu ấy còn tới việc bạn còn lật được phần pi một tiệt việc mình bạn cảm hay bạn cái tụ cái đấy chẳng ạc cảm hay cái tụ nó vừa cá chén ông pi cá đấy bạn cần nó vừa cần có cần sâu mình cần có chỉ sai cần sâu cái đấy dân cần sâu trong bàn cỏ và giàu. Nói đấy. Còn tới, từ tu lạc tập hồn mà vĩnh dân bàn cỏ. Hãy từ tu bàn phần lật tập hồn bì giang thiết cứ. Cái tu hai nắng. Và hai nắng nền càng. Cái đấy, anh dây bình bà cần. Toàn đấy chẳng, nấy đôi kia chẳng. Anh chắc đôi kia. À, lâu xây thiệt, dân bì vô mùi thiệt. Dân vô sáng tôi chạc làn. Chắc ơi mà sân lan với trẻ. Phê để đốt chùm hết nắng ạ. Mà sân đốt chùm hết. Sang nắng. Vì bà cáo nấu bà lật đập hóa bì giang. Nế. Tì mùi. Cựp xài. Tì mùi cựp xài. Cái đấy. Xài chạy mò trẻ. Tù. Tì pi cứ ấy. Cái ai sang. Cầm ai sang. Cái đấy. Cầm ai là xăng để bị cháy nó cả. Khờ mau cho xì măng đấy. Cái đấy. À mỗi ví dụ xì măng bị hôi trên cho kéo bắt à. Cầm ai là nó nguyên hôi trên cho kéo gì nào vậy. Nguyên nó cho xì măng nó nền bè. Đây là chế tu tâu mà tô cả đôi lan cả đó. Nó quên bị cháy mình lỏ cái vô xì măng là tụt thúc. Cái mày với gạo là tụt thúc chứ đó. Tụt thúc. Tụt. Tụi banh xâm át liêng với có cái lăng chênh của mọi người sẽ tiết. Bởi chẳng lãn với chạy mà lo. Thế đấy. Anh em dường lãn. Không luôn dường đôi khi nếp bệnh bật. Không luôn dường đôi khi nếp bệnh bật. Ất khâu khi nếp tế. Nếu biết là cao sẽ cá với si oxygen. Cao sẽ cá với si oxygen. Với si xa để chết bóng bón với si tức. Thế đấy. Biết là việc chấp đam dân hào. Si chẳng chóc bằng tay bằng tâm bất về sẵn dụ bởi dân dây phía xa bởi chạy cái tế thật sẵn dụ. Nhưng chẳng phêl đại việc si nâng ạ, việc sẵn dụ nâng ạ, việc bật lứt nó ủ xmăn carbon dioxide muối để việc trâu chênh cho tâm lâu đằng hàm, bị đọt đằng hàm chánh. Bằng tay muối tiết việc bật lứt nấu bộ bộ ion hydrogen để dân hào thả hydrogen ion. Ion hydrogen nâng chế xảy, việc chia cả sầm nó, việc chia cả sầm nó, mình mến chế ủ xmăn đấy nâng, việc chia cả sầm nó. Thế đấy. Đôi dưỡng á, dây bị dưỡng cái dưỡng bằng cạ xâm lo đây. Từ tui tiền đó cũng quan bàn Usman bàn ấy cạ xâm lo đục cái này là cái đấy. Mà, chứ à cạ xâm lo lưng tàu này. À cạ xâm lo lưng. Bởi dưỡng dưỡng chậm, à Usman cái hào tập hấu mà rồi bó, cầu sẽ cả. Ấy bởi dưỡng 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 à cạ xâm lo lưu mũa rồi bó, cầu sẽ cả. À nâng dưỡng chậm nó là lưu mũa rồi bó, cầu sẽ cả. Thế đấy. Để không bị thiếp cho ra rương là mày ở bàn chế điểm bàn dùl bầm chắc bàn dùl này liêm mũa nó bắt cao sẽ cả năng ạ về tàu nà về ọt miên tàu nà tế về nấu khăn ông chiêm năng nế nấu khăn ông chiêm năng ọt miên chênh mà cao cao tế năng cứ chôn tàu khăn ông chiêm tàu hãy chiêm bàn đất liêm mũa cao sẽ cả năng tàu căn tầm rong nốm đập bấy ở tầm rong nốm cầm chặt cháu rồi đang bay tầm răng nôn cũng chặt chảo liền mũi cao sơ ca năng miên đôi chia bộ bộ axit eric ấy chả đáng bán năng axit eric đó axit đấy axit thần tục sờ lạng đó đại khởi nhá khởi axit eric nó so school đấy nẹt được rưng nó lần bầu đầy bầu trường nó vẻ máu sờ mà sao so đó năng ion hydrogen đó phía xa nẹt phải chạy cái tay mũi tiết nẹt để chùm niên sau của phía mũi tiết kể hao tha cái ai khăn ông chiếm. Cái hào thật cái ai khăn ông chiếm. Cái hào chân của bạn đây. Và hay dừng xua đã cho chiếm mình cái ai đấy. À cái ai nó mau lưu mộ cao sĩ ca nắng. Và cao sĩ ca với mình bởi chênh lưu mộ màu cao này nè. Cái đó khăn ông chiếm dừng nắng. Hãy chiếm nó còn đặt trình chún. Tôi cần tùm rong nốm dừng có chùm rõ chào. Xâm khăn ông phát tùm rong nốm nó bị khô chá. Chùm rõ bán chiếc bồn lãng. Chiếc bồn lãng cái đấy. Uric acid có lãng sấy có lãng tông ốc. Lăng tụng ốc, nấu cái nông đăng. Nẹ đè khôi tùm rong nôm khơi là xít với lăng đấy. Bà, bùa tùm rong nôm có chùm rọt ốc.
hay còn miền chỉ ngư xây xây cho ra rương tiết nè đại dương hạ tả xịt nó không chia mà xịt không chia nắng el không chia nắng rư còn lại mộ cao gì cả nắng mà anh nắng ấy là chuyện bố là gáo chuyện bố là nắng hay ta ca là vì miền chủng nôn chán vì chạp đàm thời tục à hay ca để miền chủng nôn chán nó mau bị ấy mau bị tệ tôn tùm lòng nốm việc sau hình tệ tử đòi xa chủng nôn nó mà chán bê vô bùm đăng chanh rồi nè hay đòi dù tất thừa tục à tùm lòng nôm phóng à cao sẽ cáo với chết ta với chanh lên mũ bỏ về máu là hụt máu rất được nông chiêm máu hay chiêm nó có nom tập group cả lại đúng không hay là nâng cao nào vì miền chủng nôn chán với chấp đang cao chủng người nè anh nâng lại cái hào chiết pull để trong trong phần vô chẳng à anh chẳng ban nè prai cái thao dương liên chiết pull ở dương liên chiết pull anh nâng chiết pull một nay nâng tàu hay à chiết pull trên phục viên thông một nay tàu hay à chiết pull trên pi à ha luôn ai nhóng à chiết pull chiết thoa mà chiết một nay tàu hay à chiết pull miền kimi miền phổ phụ tháng năm banh sơn ất miền phổ phụ สำหรับสมาวทนำสำหรับสมาวไอจะดามละแต่เราจบจมวยนำปลายปลายเชื่อได้ยังตัวเทียมมาพนัยเทียเต่าเนี่ยให้ช่วยอาชีพปูนปิดตึกเมียนกับกอเมียนกับเบาเมียนโลหะเทียดเมียนสมนอเมียนบารอดเมียนอาเซนิกเมียนไซไซชีพปูนมาพนัยเทียเต่าเคยเนี้ยเคยเจอไปจุ่มแต่เราชีพปูนเลยให้ยังมันได้เลียงพองยังมันได้สำอาดพองไอเจ๊แต่จังเชียเวลามันเชียร์รู้ใจกาดอสไลน์นามุ้ยโดยมันบานเลียงเชียร์ปุ๋ยแต่เธอไม่เชียร์กาดยังใจแต่อ๋ออันนี้ก็เชียร์นู่นก็เชียร์นะสับสายรอดองละมาเป็นลึกพอลมบุกนั่งเชียร์ไอ้ขอบอบสับมุกโอ้ตึมรวยเต้ตึมรวยเต้ช้ำแต่มาบุกนั่งเชียร์รอบสับมุกตึมรวยจ้ะนะเรื่องสกปรกนี่มุกสมัยนะบ้ามันเชียร์แต่ทามันเชียร์แต่ในเย่ชาเย่เชียร์ตึมรวยไอ้ปัญหาเรื่องปุ๊บเวลามาไอ้ตึมรวยเต้มาจังบองบองปนปนเถื่อยวลนั่งอ่ะเถื่อยวลนั่งอ่ะเมื่อเมื่อปุ๊บประชุมเราฉีดปูเรียงกายนั่งอ่ะไอ้ยังเมื่อเมื่อยังเหมือนได้ตู้สำอาดได้เลียงได้ไอ้เจ๊อดพองมันได้ถึงเลียงมันได้สำอาดมันได้สกอลส์ไอ้ถ่ายฉีดปูลงเมาปีปุ๊บพบหน้าคละยังอดได้บานสกอลพองไอ้ยังเธอมาเชียร์การ์ดมันเชียร์เจ๊สมบัยแต่ไทยต้อมดังไทยใส่พ่อไปยังวุ่นยวลนะแต่มันยลส่งไปแต่ท้ายอันนั้นเปรียบโดยยังลานฉันก็ยังอดยลไปล้ำดังท้ายแต่หนาเนี่ยอดยลไปมาโต้มดังท้ายไอ้นะดังตะจีเต้านะเรียนจีจีมจังถ่องเพลาพ้องลานไอ้นั้นดังท้ายแต่หนาเจ๊แต่บางเต้าบางไอ้ติ๊กตีอ่อนนะลานมวยกีปลาดับมาเพย์ชนะไอ้ปลาตะปรามชนะมาลุยวอลมาจังไอ้บ้านทันนี่คือจะเรื่องราวได้บองบองปุ๊บคนกูแต่กูแต่แต่ยลจังเชียดปุ๋ยแล้วนะนะเชียดปุ๋ยได้เชียดอาดกำบังนกขนงเรียงกายยังได้เขียวสมบุญยลและขณะปัจจัยกิเตมันไม่ยังอ่ะอียงอีดูเซนอ่ะนั่งเชียดปุ๋ยเลยอุสมันก็ฮะนั่งลังชนะดับบ้านไอ้อียงอีดูเซนนั่งเตากาออกซิเจนชนะนะดับใบจมลีเวียเมาถวยบัดแต่เชียมเจนะดับจินจูเวียแมนปอนเตากาออกซิเจนชนะดับใบจมลีเวียนักว่าออกซิเจนอียงอิตูเซนการจราการจราติดนักว่าออกซิเจนอุสมันคาร์บอนไดออกไซด์นั่นก็มันเซลเจนออกติดแค่นี้นี่จังสดแต่เรื่องต่ำอ๋อสดแต่เรื่องต่ำอ๋อในขนมเรียงกายเยอะนั่งนี่จังบองบองโอนโอนกูแต่อ่ะนวัดนกูการเลี้ยงจิตปุ่นเช่นไว้แต่เต้าอ่ะนวัดนกูการเลี้ยงจิตปุ่นโดยคิมจุ่มเรียบจังถักเต้าทเวนะเต้าแต่ทเวจะได้ค่ะมันแมนโอ้อบชนำเลียงมาดองแม่นี่เชียดปูลางรอไงโดยมือเนี่ยเลียงเชียมมั้งเนี่ยเลียงเชียมกอดชงอลนะจอกชมเชียดปูลมาปีนั้นบ่มได้หกเชียดปูลพะนะเชียดปูลจำใบยืนแต่ตัวเทียนไอ้จำใบซีไอ้เวียนเสียใบเชียดปูลนั่งดอกมอมได้ยืนแต่ตัวเทียนหัดคนดีไรบ้านนี่เป็นเลือดแต่พอลแต่เต้าเลียงสำอางเชียดปูลไฟเบอร์เนี่ยปูเวียนท้องมันนั่งเลียงปูเวียนท้องน่ะผัวอ่านนั่งปุบพบในเชียดปูลคลังเชียงเกปุบพบเชียดปูลจังกาเบาสำอางนำใบอกาสำนักเหลี่ยมมุ้งนั่งออกเชิงปีปุ่มเวียนท้องนี่เฉียบในมุ้ยในกากำจัดหรือกบไล่ประพบเฉียดปุ่นปันซัวถ้าจ่ออาเฉียดปุ่นนกน้องเชียมด้วยเวียบเบาเชิงเนี้ยออกเชิงเตะอันนี้สำอางนกน้องปุ่มเวียนปันนกน้องเชียมเทียดอ่ะอาเฉียดปุ่นเดี๋ยวรถรวยจะเวียนเวิร์ลตลับมาปุ่มเวียนท้องแล้วเมียไทม์เรื่องมาเวงออกได้อันนั้นตาไว้ตาไว้กะไรเดี๋ยวเวียเชิงเมียนปีเมียนเยอะให้นั่งเชิงตามเพลาโนมเจนตาพลงนุ้งให้ดังพลงยืออันนั้นก็ไรเนี่ยวิเชนอัดเมียนตลอดมาปุบเวียนทงไว้ยังวิเชนเต้าอันนั้นนำมุกเงียเวียดดังอัดเต้า
đằng ở tàu hơi tận đằng ở tàu bồng plain cầu sạc đằng ở tàu pull cầu sạc pull chiêm pull thầm pull khu khắp bal pull bệ đồ pull say nó bộ chiêm mà rốt cuộc lại chẳng tàu pull cổ lại những ấy người đấy chẳng ở quay đây sầm khán cứ dớn sầm an phổ biến thông chảnh ta mà là giác ca prà prà phải bớ rư cò prà prà tại solo đấy à pi đang mua na có bán đấy chùm rớ chùm đuôi cái này đã máu bẩn lâm láng máu ở à ca để máu ở năng anh nên chỉ ca bẩn thu bẩn thoi nó phải hạ chết bộ lại và nó dừng liên quyền chạy ở đây vô dừng để tuôn tiền rồi ngay đấy và bắt đầu tự thừa cũng ao cho cô chàng phê dừng mơ chiêm cái chết bộ bỏ dừng nó không luôn miền ta mẹ mơ tóc xôn xô rô chết bộ mẹ nế nế chết bộ nó chỉ lọt trầm na cái đấy vì xôn chạy bỏ man nó xôn chạy pram tàu xôn chạy buôn này chăng tư người đấy ăn chết bốn là ăn miên thắng mền thắng mười tám ấy sầu mong chết bốn khi ông ăn miên chết bốn nè khá còn ăn dồi thiệt để về phải học thắng ăn miên ấy chết bốn không có luôn hay còn tàu bạc luôn thắng khi ông ăn đang miên chết bốn cụ về phải máu thà đang miên chết bốn phỏng chết bốn miên còn tai vía miên mình hô phi cầm rắt để cụ thắng cũng chỉ làm thà chết bốn ăn miên đấy tức chỉ làm thà chết bốn không chia mặt miên ý ăn miên mày sẽ miên đó ba ọt miền triệt bốn chấm lại chứ ọt miền triệt bốn đó cũng miền riêng cai đó cũng miền cao sạc cũng miền phổ biến thông mà triệt bốn miền cũng cả lại nhá sông sông bắc nam phía chắc là vừa phát á chẳng cứ trong phần vừa chúng bom bom ổn là chia thành đi cứ chia phần lớn phát là bảy bao sầm át phổ biến thông là bảy cách đánh nộp phổ triệt bốn của mọi miền chúng luôn tràn về họ bấm chân dừng phải tay solo còn là tay solo ní dừng chồng từ cái đáu nè à phải bờ để dừng chạm bài chồng và là chấm nong chấm nô chất chà chà cả là chà là phải tay solo nó chà là chà chà và mình chẳng phải bờ được cái này mùi na có bán này dừng phải phải lên tập họ năng và năng à năng dừng phải phải làm bấy cắt bách pro phục chiết pull nếu không phổ biến cho à chiết pull để ruồi pi phổ biến thùng từ hay năng à chiết pull để cao tranh pí cao sẽ cá nó yong yu zé nó xua ta thơ mách đằng bay chui xùm rùa lùa cầm oi về miền cầm nâng tràn bề tất chlorophyll nè đại dương cục đại khiêm bát cục phong đồ tu tiên nè thế đấy à tất chlorophyll nó cứ xùm át này nó chui tiên và tất chlorophyll nó có chui bạc cân oxygen nó không chiêm này và chui tiên vô chiết bút nó tránh bí chiêm nghe đấy nè prai cái ao dương thưa chẳng à chiết bồ không phổ biến của dương thở thưa thở liền tránh hay à chiết bồ không chiếm của dương thở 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 sầm ạt này nè cô ca đây cái thở thưa cứ chẳng ai hay dương đại ban sầm ạt phong và à chiết bồ không phổ biến cũng đây là chiết bồ không chiếm cũng đây hay riêng ấy đây vừa mình chư và mình chư nó vừa chùm lại nha nè nè cla bạc cạc luôn đó khi mà đây chư phong đây miền chiết bồ ấy phong đây là tu tiên chiết bồ ấy phong và ngày cõi khôi tùm rong nôm đó khôi tùm rong nôm anh mấy cõi khôi vô khi ông đại biên chết bồ phỏ và nè là liền chiêm mà tích lông mà ngay nè mà tích liền ấy bay bùn đón ấy rồi đó chúng mấy cô liền chán mấy bà con mẹ nè từ tuổi tiên chết bồ nè chết bồ bà cao ấn đôi sang tùm rong nôm với khôi vậy nè bà cao ấn đôi xoay bà vọt nè bố nó không chiêm nó chia lì mụ nó bọc cầu sẽ ca nó ấy nè hay là ngà cạ sầm lo là lùi nó cạn chết bùn lá ngà đấy, bùa đâu bây đây bộc phục, đâu bây đây sợi riêng mũi đây chết nẹt, tu này ti sầm a chết bùn nó cứ khâu chẳng bộc cạn vô đâu mong, cạn vô mong, nè đôi chia tức để tàu ban cái tụp chuột nó chẳng bộc lăng priệp mong ba, nè tức để cái tàu ban tụp từ nục chuột từ nục nó bộc móm là tức là hồ chắc là đọc cái đạ từ nục thmó mà đôi cái lành về đây kia này chắc đấy mà đã chẳng bất từ nục thmó năng đó chẳng tức làng priệp mà làng priệp đọc cái bởi lên nó bởi thu đầu tiên ấy cho là từ nục thmó nó kèng ấy bật lên cao đấy và kèng đục rồi đó chẳng tức cái chạy bình năng nó chết bốn coi chắc đấy đó bây giờ tầm rong nôm pi nó còn cày nó còn khâu chứ na pi nó cày nhá bởi vì khâu trong chiết bố lại chặt pin nó nan này mà sinh liên chiêm nó mà sinh cái chùm nua tầm rong nôm nó ta cái lật mau đầm bay chùm nua tầm rong nôm dương tăng pi nó song khang đó mau bây giờ tầm rong nôm dương mà khâu chứ
cái đấy chẳng hãy cho hàng cao dùng toàn khối mấy cùng thay toán nếu à chiếc bộ nó đôi khối tùm rong nôm cả khối tùm rong nôm nó đòi xa tại chiếc bộ nó cũng hút khẳng về đó à phụ viên thông có một đại liêng chùm nay à khăn ông chiếm có một đại liêng bộ rùm cho mùi ca cao mình chỉ ngư tương đồn phái bộ rùm cho mùi ca để mình xin biết chiếm lăng của phóng rừng bà chô kia khối tùm rong nôm tầng sông hay giờ rương à năng giờ rương này giờ ở lùi à năng lùi nâng ba tia là quên nó bay buồn với lũ anh liêng chiêm ở linh ba lũ liêng chiêm ở hay là liêng lũ ở giáo tàu và đòi mình lũ ở chia đấy nhá lũ ở tàu và đòi ba ở lối ở chỉ vật và đòi cái này nó bị chăng á à chỉ người khôi chúng lòng nấu mới bị chăng chẳng hay ban ta mấy cái dân mình phải thay tóm chẳng hay nẹt prai cái ao ta cái ao dân thay tóm sầm a ta nẹt từ tua ban pin được quan được bái cái này nó mà dân thưa và nó dân gồm prom snap prom chong thưa nè chẳng mình ai bắt tô kê cao đấy bắt tô luôn này dây chấm được nhom lược lang chỉ rơi đấy nhom tha chỉ ngứ về ọt miên là nam màu plom màu bắt châu là dân miên chỉ ngứ tê về ọt miên tê nè ọt miên là nam màu ọt thụ ọt tiên ở dân chư đấy bởi chạy ta ọt bòn sơn ọt chư chạy nè ú mình đang giang na giang đấy đây ba bởi chạy plom ọt để cô châu luôn này chạy bà lông mày ở chư cùng khnề bà đây nè để chua khnề nè để sọp khnề nó luôn chư bà ta mà quay đây chia bay một chia sắc hay dân sắc xa mơ tao cứ tha về chư nó mau pi dân với nè bà cá luôn ai nhở mà à rom à quýt chim miên tao mà khoác cá vô đang bị rương sọc phía tao về miên nè nam mà thua dân chư đấy cứ luôn dân chỉ nè bà cá nè dân nó chỉ nè bà cá chìm ngư và cao chỉ ngư ta mà giác cá mình miên chấm nét đằng đằng ảnh nè anh nó cao chỉ ngư ta mình miên chấm nét đằng đằng rồi đấy đôi giờ ngỏ dừng đôi giờ khi ông chỉ tu tâm trong tay nhà bị vô nó ta mà giác đại dương cho mình chăng chỉ mùi năng của Phật Sát Na đại lục tay anh ta tê prap tha bởi dương mình thừa bốn cư dương cùng phong thừa bà hay xua ta cho mấy mơ khi ông ăn thừa bốn tê hay khi ông có mình thừa bà đấy mấy có khi ông nợ bà sùm nô xua vậy này. Ta mình thử bón bám, bón nành bám với đâu chỉ mùi cái này. Pì nắng cho plau mùi na mùi, bà dân thử bón là nắng bàn bón. Hãy bà mình thuế bà bài. Hãy xua ta cho không ọt thử phỏng, mạch bạp này. Bà, vì bố dân mà nẹ, ta mình thử bón bạp với bạp nó vừa cục, đó, ồ, bạp nắng bạp dạng mạch. Bạp tam việt trà. Bạp tam plau mà nô thuê, plau chất. Bạp tam plau cài, cái này. Về cha này dây chặt đau này dây mua xa này dây chặt trôi này dây ok sọp này dây ok khăn sợ bà và cái đấy nó bà lâu về cha nữa nó chê đây ấy chăng ta nó sợ bà vậy đó còn là tịch chân sông bay ta dương tàu quạt khăn à nó chi mà tô cát ấy gì ai chừng này bà cái đấy cái bên squal lan này tịch gió bà cái đấy ai nó bám đâu cục vịt thì nó ấy, họ từ đó sọc phúm chùm bắn này chứ, nữa từ đó sọc từ đó nên nó đầm xuống, khơi mòn rốt tre, nâu mốc mà lò, mày chu cương mày ngang vậy, cái đấy, ba đó nó ba cái đấy, họ tàu cả lên cầm xa này na mưa tàu này ri na cái đa mưa tàu riêng sát sừng hai sát sạch bọt so mọt khay riêng khay đó là mòn này ba bạt này cái đấy ô ba cục này đi cục vị này đi ba admin này đi anh nó bắp đói về cha này dây lại khai ấy dân nát sốt là bắp đó anh nó mùi họ cho plau chật đó mình dây men bắt nó plau chật và tua bạt à ba mình dây nó bắt plau chật đi bờ đi tình hôn là mòn này cái nhà ba bạt bạp cục này tí mà cục này tí mong vị này tí mà coi nực hơi nhà đi về giấy bơ nghe ai nhưng mong ai muốn mà anh nó mang giấy này nó kiểm lời thì họ nè giấy bơ nghe ai nhưng mong anh giấy chẳng rương đúng không nè cái nhé anh ngày ná đây ở việt mà nó anh không chất đó lùng ngốc không chất đúng không anh giấy đấy anh không chất nè nè mạp gì đó hãy cho anh đâu à cai vì ca thì nó
bạp nồng bơ tổ quay tổ bồng biên kế thắng bạp mà thắng tiết nhìn chẳng bây giờ ọt thuộc bốn cứ bạp đang ai nó trong bây giờ chẳng ba bây giờ mình kết bốn thế cứ bạp đang ai nó trong bây giờ trong trong bạp nó cũng đi thi nó dân thầu vô chẳng đấy nó dân thầu vô hãy dân bây giờ nào thầu hãy cho lên dây bưởng sọc của hiệp nè dây bưởng sọc của hiệp mà đó dây bưởng sọc của hiệp cho bà mình thay tóm miền đi thật của phong là đại trưởng ngư trong luôn này người đấy cục bà mình thay tóm thế cứ miền này thay dương cùng phong tại bậc cao trưởng ngư đặc luôn hay xua ta cho bậc cao trưởng ngư đặc luôn mấy nhà trong ban trưởng ngư miền mình hôm nay để chọn chữ mà là xua mà đào mà sầm phe mà bình xa bình bật tê bình phục lộ mà miền này trong ban trưởng ngư tha ở trong ban tê bàn tay sạc cam ở phía ẩm bơ đây là mình thay toàn nè nè à mình thay toàn đang chia ẩm bơ nè chia sạc cam ở phía á tê chờ lắm á sạc cam phía mình chăm bách to dương mờ khơi những bên đây nhé sạc cam ở phía nâu khẳng khăn nóng nè đôi khi mai dương thằng bảy lâu sạc cam phía mình sạc cam phía ô tê hò thả dương này gì ôi mà nè nó còn sạc tay còn thừa mình lư cái này quạt thui mình lư thì họ nhớ cái này quạt thui mình lư dân dân quạt dân dễ dễ bắt quạt thui mình lư cái đấy chẳng à thui mình lư nâng chia scam một phía bên đó sum nuôi chia scam phía scam phía ta đấy anh sẽ thui mình lư nâng sẽ tự thui ta mình thui nè đây là nghĩ ngại thui mình lư với anh gì mình là ngợi này cái đấy nghe đấy chẳng quạt thưa sự cam phép quạt thưa mình lư năng miền đây thật quạt cùng phung thưa sự cam phép mình lư năng ai nhá năng chơi sự cam phép cái đấy ai chẳng ai khi ông trong bỏ sai bình yul ở yul tha nè bịa thải tha dương mình thay toàn năng miền đây thay dương cùng phung té thưa sự cam phép mỗi cứ sơn xong chừng ngư đặc luôn hay xua ra mạch bàn xong chừng ngư phù à chừng ngư năng về miền sạp à hơi nè na cổ miền đây khởi nhớ khởi cao sạc cao bật chân liền mũi đại dương cục vị này ti đấy nè à cao sạc cao bật chân iron hydrogen năng không chiêm dương cục vị này ti tăng o cục vị này ti tăng o chiết pol cổ pung bậc cao cục vị này ti tăng o hay bởi dương mình sầm an dương mình liêng mình thay toám à năng ấy đại cổ pung ở sầm sầm chừng người đặc luôn nô bởi dương ắt phồng yul à mà dương ắt phồng yul nhớ đấy yul năng quay thấu chùm này đăng năng à nè chẳng ai ban tha nẹt prai kê bỏ bạc năng bị yul dương kê bỏ bạc năng này nón chân kê bị yul mà mắt thật trâu từ liêng sầm an chiết pol chênh và trâu từ liêng sầm an chiết pol chênh nè nẹt prai thì prap dương chăng hay dương trâu an vào đâu tam nẹt prai tao chưa sọc và rọ cùng chưa nè để phải ra thò tao mới chuẩn piel bà cùng chưa chuẩn piel bà này tham nú đấy bà à cọ mà nú đây mình chăng ao nẹt để tây che năng chẳng ai nè ai chẳng chưa nẹt prai chưa nẹt từ tua ban phiên nó quan nó bài nè ba chẳng bong phun phun nè đòi sa pê về liếng mà mau hết khi ban xong thưa cả bình vô bình chọc trăm tệ tô này chiết pul này ai chẳng từ liền tranh chiết pul group vị đi ti tầng o nè không liền cai bảo hiền đi ạt miền thảo ạt miền chiết pul nè hay đặc nhom lư chè rư rư thà cụ bè bè nhom tham đại miền chiết pol phong khởi chiết pol nhom ăn miền đấy chẳng còn cái ta cùn còn ăn chiết pol mẹ đấy nữa sờ miền bắt đấy chẳng dễ thao việc mình đói cầm rất muối để cứu thân nặng bữa nay bây giờ mình bàn thái cuông ta đói thế đó phù cao mau miền chùm ngư chẳng hay bàn chùm ngư ní với miền cao mau ruồi sải vậy ta dân thảo đăng đa đằng chùm ngư cao chọp mau ruồi sải ôi ta cao mau liêm miền chùm ngư ruồi sải chùm ngư plau cái nâng chùm ngư plau chật ba mà nụ cao máu cứ thở miền chỉ ngư rụi sẵn lại plau cái hay nâng plau chạy cái nế mà đâm bây ở chỉ ngư đâu không cao à nâng lên miền này lên miền chỉ ngư rồi nế chỉ ngư plau cái chỉ ngư plau chạy à plau chạy nâng chỉ ngư bay chạy cho tiết chỉ ngư mui đâu không chùm ngông chùm nông chỉ ngư plau chạy cứ chùm ngư cái lệ nâng chùm ngư cái lệ nâng là nâng chùm ngư cái lệ nâng nâng cao máu miền rụi sẵn lại chong ban chong dung chong ban chong clean khăn chỉ lót tao tôm ấy bị khmer máu rót để chừng ngư nè ba chừng ngư cái này nằng chừng ngư pleasure chất nằng anh chẳng to là dương liên sâu tất cả máu nó không phục hành đầy hơi tiêm tia đầm bay tụt tôi chụp môi chụp ngư tầng ọ nè chẳng pleasure chất chẳng pleasure cái tòa dương liên sâu ở yul hay đầm bay liên sâu ở yul tòa dương ở xa đáp ở xa riên ở xa mơ ba mà men cao máu trẻ tê
bà sôm bay tập ra sa ma sam put nâng co bỏ ông cao máu co miền bon rụi sạch đấy bắn đấy có thâu bật hai bon nâu pê đây phi diêm nâng đấy cái nhá mẹn cao máu tra đang phía mẹ nà còn tha bon nâng chui chùm rung bỏ ông nâng cư tha ôi miền nâng nê ca tổ rô ca phi diêm nâng nhá nế dương tạm đàn sạc xa sạc chi đều mơ bỏ vọt mơ sợ chia yếm nát tầm hoàng bàn nè, phần còn là tầm miền chùm rồi nhồi sạch, ấy nhớ coi chẳng đấy, đầm bay sầm rạch đôi kia, tòa chia yếm được kia, sầm rạch trâm chùm này đằng đằng, túc tuôn chùm ngư bảy trăm cai chùm ngư pleasure nè, tàu riêng sâu nè, và chẳng đòi xa pê về li khơi thắt chờ nơi mà màu ngay nè, hà sập ram để tì hơi, nông nông vẹt tì bay tẹt tôn nâng ca sầm át chết pull, và cứ tàu thưa cục kia nè, prai ban lược lang ở dương thưa hay dân trâu thì thưa chân ca đọc sai sốc của phép nà mùi nè đài tiện tôn tâm năng chiết bố dân trâu xâm át với chân bà mình xâm át thế mình nghe chia thế chỉ ngư năng nốt chia có mình chia bàn tầng sân đồng đấy đôi cờ lòng màu để miên ca bạc ca an thập bẩn lứt đập hôn mà múc ấy chia ấy cục múc ấy miên thế cùng được chưa rồi sao mình ai thế cô ca thoa mà chiết cô ca thoa mà chiết tôi là dân dân hay dân ăn được cô ca năng bàn tự tuôn bàn lạc phạt phu chẳng hỏi tiền nẹp xịa ba lời kê cả đói tiền nẹp để trâu kê xịa ba cả đói của dương trâu dương ngọt nè nè bởi mình chẳng thấy tầm rồi đi hãy bởi thà nẹp mình xịa ba thà mình dương được cho cái lô thà nè viêm riêng sốt ban ấy chế đâu chế đe và bởi nẹp xịa ba lại thơ ta dương là dương công chế ta nè dây hùa bìa quay đè đè chẳng dây thà chung cáo overclaim và bây giờ lấy bài viết là overclaim bằng cả hu, nè ăn chul nè nâng miền này chẳng đấy, bà chân sông ở quân tràn chụp bộ cả tuần này sông chui chạy video to cái này, bà đi chơi chơi phép, này kể hào sông ăn chít bốn là chúng tôi cả bỏ sai phần nắng rồi về mà máu, hay nâng miền chụp nội bắt to tiếp để chạy tuần chụp nội tì bốn này bằng cân oxygen hay còn miền chụp nội tôi phải thay tiết khi bạn đừng thua cả bất thèm đâm bay ao bằng ổn ổn nè sắc xa liên sốt yul ở bàn chấp bát tẹt tôn từ nâng rừng rào sọc phìp bà roll pành ha sọc phìp na đây bằng ổn ổn lục ta lục dây primit tận oh cứ thà mình bàn yul chấp bát hãy có chọn đăng hãy chọn đọc sai sọc phìp ram rai đang ở chía có sông chơi tẹt tôn một cung hồn ibc tam rịa lê tu sắp đại miền sôn đập pi cao sập bầm bấy đọc muối một phây pram xôn đọc pram cao sập pram bấy đọc muối một phây pram xôn bài sập pram bấy lê pram bấy cao sập pram bấy đọc muối một phây pram bạn nó không phê nó không YouTube ai mê nó ABC bình lưu sâu cập hiếp nó không phê ABC bình lưu sâu cập hiếp nó không xăm nè là khi ông đã chôn ta nâng miền lịch tù sắp miền ประเทศนับบอลไอ้ขนมนั่งกับเพลย์บาสสมออกคุณสมจุ่มเรียบเรียบจูบคะแนนเอาแวะบรรทบทีคือภายในบังการออกซิเจนในขนมเรียงกายบาสสมออกคุณมา